tervist kõikide vaatajatele siin Team DKD ja täna alustan uue seeriaga, mille nime ma praegu veel ei oska öelda, sellepärast et tegemist on omamoodi väga omapärase seeriaga, kuna siin seerias te gameplayd ei näe, siin te näete ainult minu nii öelda manageri oskusi. Ja üritan siis hooaja lõpuks Manchester Unitedi viia tippu, ehk siis esikohale ja võita kõik, mis võimalik. Üritan ka teha loomulikult Manchester United väga sarnaseks sellele, mis ta nagu reaalselt on. Panen siin kohe need mehed müüki, keda siin päriselt enam ei ole. Ja ostan ka need kohe asemele arvatavasti, kes siin on nagu olemas. Ja siit ma peal nani laenul andma, see asi ikka võimalikult reaalne oleks. Ja, mis me siin, kas kiksi ei ole vist. Et need episoodid on arvatavasti lähevad suhteliselt pika peale, kuna tegemist on ikkagi manager moodiga. Ja siin on juht võimatu midagi välja nagu lõigata. Ja siis pean panema mingit scouti. Tegelikult scout pole vaja, ma ei tean, mis ma tegema hakkan. Mõtlen, kas ma mängin ka täpselt samat taktik, mida Luivan ka kasutab. Ei kasuta vist seda samat ikka, ma arvan. Ma teen midagi muud ikka. Aga igatahes lähen otsin endale nüüd Luke Shaw välja kohe. Luke Shaw, siis tuleb siia Ander Herrera ja siis tuleb ka siia selline mees nagu seda on Marcos Rojo ja siis ka üritame saada kätte Angel Di Maria. Vaatame, äkki saab kuidagi showga isegi seda vahetus siin teha. Võibolla Herrera vastu saab ka kedagi vahetada, seda ma eeska öelda. Peame inquirima, vaatame palju keegi tahab, eks keegi üldse mul müüa neid tahab. Ja ega siin arvatavasti muid osta ei saagi teha, kui ainult need 3-4 venda. Siin väga muud lootust pole, aga vaatame palju Angel Di Maria maksab. Teeks saab Angel ka Di Maria ka kohe kätte, aga no Di Mariat annab otsida niimoodi ju. Kas Angel ka piisab? Või pean Real Madridist seda otsima? Ei näe siin Angel Di Mariat. Siis võtsima ette endale Hispaania liiga BBVA, siis peab võtsima siia Real Madrid, kus on Real Madrid. Okei, paneme search, võtsime selle Di Maria poisi välja. Minu poolt pole suhteliselt tamma juba videot tulnud, nii et nüüd see siin on. Pole te kindlasti tamma juba minu ajalt kuulnud, nii et kindlasti on teil väga hea meel mu ältele kuulda. Aga paneme siit paar päeva edasi, vaatame, mis siin juhtub. Hakkab show 9 mille, Herrera 22, Rojo 13. Enne teetele. Rojole pakun 10. Showle pakun 7 või 6, ma ei teagi. 7 ja 6, ootame, vaatame palju see Patrice Evramus. 3 milli. Ma panen Evra plus 5 milli. Evra ja 5 milli show vastu. Ja Ander Herrera, miks sina mult nii palju tahad saada? Sa saad 15, näitab küll. Palju sa ikka tahad? Palju hakkad tahtma siin raisk? Nii, aga läheme selle juulikuu kõik edasi ja Ander Herrera siin konsertis natuke meile peal seen, et any price. Seda on kurb kuulda, sellepärast, et okei, Di Maria ei tule siis. Eks hakkab mõnda muud venda kasutama siis. Manchester United Ferdinand linkude. Näete, kohe on Herrera poiss nõus vastu võtma. Ei ole vaja siin 22 milli, saab 15,5 milliniga kakkama. Ei ole vaja end puruks maksta.
okei, see tiim võib-olla tegelikult läks natuke untsu üle, sest Evra on siiski parem overall kui Šov, aga Šov on noorem. Šov on kindlasti palju noorem, aga eks ole näha seda, kuidas need mängijad nagu kokku mängima hakkavad. Ja siin on esimene müük ka toimunud, Rio Ferdinand läheb Bolognasse mängima. Eks nüüd Vidicile aga pakkumine tulla, sest müügid nagu tehtud iseenesest. Vein Rooney't me maha ei müü, tema ei ole plaanis maha müüa. Rooney ei lähe kuskile, Rooney, sina hakkad meil väravaid varsti siin lööma. Ei, Marko Rojo, mis sa 15 miljoni tahad, ma ei saa aru, ma annan sulle 12. No 12, no, come on, ennem küsisid 13, nüüd tahad 15, kuule, aga ma sulle rohkem ei hakka maksma. Nii, nani Valenciasse laenule, siis ta läheb, siis asi peab reaalne olema. Nii, Ander Herrera on olemas. Rojo ka vaja veel kätte saada. Siis võib-olla peab mingi ostu ikkagi veel tegema. Luke Shaw on ka käes. Herrera läks Southamptonisse. Ei teagi isegi, mis formatsiooni on mängima hakkama. Võib-olla ikka seda 4-4-2 flat'i või iganes sellist. See Ashley Youngiga on siuke lugu, et tema me müüme küll maha. Ja ostame parema äärepooliku endale asemele. See asi on ka nüüd mõtletud end, ütleme nii, koos olla. No, palkadeks on päris palju raha, nii et saab päris korraliku mängija veel ostaja juurde. Et kui see asi on läheb ära, et ka kava on olemas. Okei, okay, asi ongi, siis me ei saanudki lahti. Teeme nii siis. Marko Rojo võitis ka vastu ja need kolm tarknia on mul olemas, kes päriseltki Manchester Unitedis mängivad juba, aga vaja Vidicist lahti saada. Vidic on vist ainult, kellest veel vaja lahti saada. Ja näe, Vidicile pakub Juventus 6,5 miljonit eurot, kus veel saan 150 000 palkas juurde, nii et see on näinud suur saavutus. No, Velbek, no, mis me sinuga teeme? 12 miljonit. Ja selle offeri rejectin. Hernandez vist peaks küll maha müüma. Sest kui mul on niigi kaks ründajat juba, Rooney ja Van Persie, kuhu ma veel selle Hernandez panen? Peaks pidi müüma keegi maha seda ja kurat, ma ei tea, mis ma teen. 7, 6, 9. Võib-olla lähe ikka kolme keskaitsega vist pelama. Vaatame seda asja. Javier Hernandez 21,5 miljonit eurot. Selle võtame vastu. Ei ole Javier Hernandezt vaja, mul on Danny Welbeck ka. Aga kelle ma nüüd asem vastu? Ma ei kujuta ette. Te kea võin kindlalt maha. Välja ka. Üks lolli jutuga võite kuskile mõjale minna, aga mitte minu juurde. Ja Johnny Evans rahune, sa saad mängida, oled põhis kogu aeg. Nii. Praegu on siin mingi sükka formatsioon. Kuule, see on täitsa hea isegi. No täitsa sobib sükka vist. Mulle ei meeldi see kava siin kohas. Kava ja veel kõik ära vahetu. Pelbik, kas on veel Pelaini, mis peaks okei olema muusel. Ma loodan. Carrick Pelaini. Carrick osemel peaks tegelikult ostma endale Gündogani äkki. Teaks, oleks mõistlik, kus ta Gündogan sinna on. Ander Herrera ka veel. Jumal küll. Meil ikka viie pooliku peale viskame end. Jones 3-4-2. Vaatame korra, mis see on. 3-4-2. See on Rooney ründes. Börsi on ja ära vahetama. Aga kaava Mata paremasse äärde. Carrick Pelaini
Fellaini ja Ander Herrera näiteks. Ei teagi nüüd. Ja peaks vist Herrera panema ikkagist. Siia peaks panema Marco Rojo. Ei teagi nüüd, kas ma pean selle Herrera sisse panema. Rojo oskab ka keskaitset mängida. Kuigi ta tegelikult oskab päärt ka, aga ma ei tea, mis see keskaitset oskab. Paneks Herrera sisse. Ei tea, aga keeruline, keeruline küsimus on. Ball control 27. Ei, ikka kärrik on ikka kindlam. Kärrik ja Fellaini on ikka kindlamad siin. Kärrik. Fellaini. Fellaini CDM-iks siia tuleb Ander Herrera. Nii ongi. Nii ongi ja hakkab kõlema kogu aeg. Siis Marco Rojo või ikkagi sisse minema, sest Rafael või küll keskaitset ei hakka mängima. Kus keskele läheb Johnny Evans või... Keskele läheb Johnny Evans. Nii, kus siin on keskaitse teel? Pütleri peab ka maha lööma. See tuleks üldse meelest ära. Linden kaartiga tegelikult see vahetus pole vaja. Selle põhjus siia. Pütneri peab ka maha müüma, see mõneks nüüd täitsa meelest ära. Pütnerit nagu nii vaja pole. Kus see Pütneri poiss on? Pütner. Suur küsimus ringile on nüüd see, et kelle ma ostma pean. See on nüüd raske mõistatus. Sest et... Mul oleks nagu keskaitset vaja vist ikkagi. Tundub nii vähemalt. Muud vahendust vist ei ole. Kelle mustaksid keskaitsesse Hummelsse? Värääni. Ma ostan Värääni, ma arvan. Mis level see Hummels on? Ostan Värääni, jah. Rään on üks päris hea, ma arvan. Vahetuses ka see reaalis. Ootas tab ära tulla sealt. 25 milli. No, teeme 20. 20 kõik ära annud. Kvaliteetne mängi on, aga... Chelsea tahab endale. Loomulikult seda endast. Michael Keane. Kahjuks ei saa vastu võtta. Keane'i poiss võib-olla saab mängida millalgi, sest see on karene võtta vajast. Ja Pütler, sa võid nüüd requeste teha, sa lähed nagu nii minema. Tava esimene proov, siis 3-5-2 taktikaga. Ja 6-1. Lihtne. Stuttgardi vastu ei olnud probleemi, siukse koosseisuga. Võiks ka nii juhtuda siis, kui tulevad suuremad vastased. Ma saan veel peki maha müüa, mul on vaja teda, mul ei ole ründes vahetsas panna kedagi. Ja sain ka Värääni kätte, nagu näha on siin. See on Johnny Evans, see on Värääni lükata sisse. Et siis on kaitse kohe tugevam. Siin on natu Marko. See Marko Rojo on väga palju halvema. Ei olegi. Üks level halvema ikka Johnny Evans. Rojo on teid hea. Ole paremat vaja sinna. Sellega ka liiga võidetud. Nii vallatu liiga. Võõrsine kohtumine, esimene kohtumine läks suurepäraselt 6-1. Kas soodame tehagi niimoodi, et iga värav on üks like. Ja iga endale lastu värav on üks dislike. Seda on näha. Praegu seisuga oleks siis juba 6 like, 1 dislike, et iga episood on kuskil 3-4 mängu, nii et seda näha ole, kas te suudate selle taseme ära teha või ei suuda. Kärjeks see siin nüüd punase. Velvet tuli Ruuni asem, siis Valentse Mata asem, veel siin Manuccia tuli Javi Guerra asem, aga sellest midagi aitanud, seis ikka 0-0.
siit laike juurde ei tulnud ja dislike, nii et see endist teis ikka 6-1. Üks Johnny jaadasi maha. Ei taha müüa teda. Mine sa tea, mis see Phil Jones siin pulli hakkab. See on tavaliselt puruks kogu aeg. Nii, ja uus ost on tehtud Rafael Varane. Nii et Rafael Varane ikka vist. Ma ei tea ka täpselt, kuidas seda nime hääldatakse. See läheb siia Johnny Evatsa, see on ilusti istuma. See on Varane põhjus, see on 81 reiting päris hea. Ka täitsa viisakas. Kohe vaadata. Nii, siia läheb Smalling ja siia läheb Vingegaard natuke üles pooles. Kohe parem vaadata, kui kedagi reservidest vaja üles poole tuua. Tom Cleverley on level arenenud. Mis meil siin on? See on teitsi selline soliidne koos siis. Selline natuke kaitsest lähtuvalt on, aga samas on kaks väga teravate ründajate ees, nii et potentsiaali on, ütleme nii, et siin Hannoveriga veel kohtumine. Ostud on vist sees või minu jaoks lõppenud, Pütner on vaja veel maha müüa. Nii, 3-1 Van Persie vigastatud, ma hakkan rääkima juba seda lugu, et kogu aeg nüüd Van Persie ja Jones on puruks, kurat. Saa müüa seda Welbecki põhisse minema, mis vaatab kaua see on pörssi mul siin väljas on, mis ta mul siin pullib kogu aeg katki, et hollandased ikka 9 päeva internetist. Jääb selle viigan atleetikul mäng vahelaga. Teeme selle kommuuniti. Ahi, tegelikult saab täitsa mängida, kui venal on energi põhjas. Läheb mäng peales ikka. Või kommuuniti siild esimene karikas on võimalik võita. Neutral, aga noh, pigem mis nagu mina on ikkagi see vastaspool. Nemad mängid ka mingi 5-2-3 või mis iganest mängisid. Väga kahtlane formatsioon oli 20 minutit mängitud, peas ei juurse kollase ja Juan Mata 28. Minutil lööb 1-0 seisuks. Ivan Ramiz vastab 43. See on nüüd halb lugu. Nüüd oleks vaja väravaid ja kui ei tea Wayne Rooney. Vein Rooney 67. Minutil ja 69. Minutil saab pease juur, saab teise kollase ja punane kokku, nii et nägemist temale ja siit tuli esimene tiitel ära, 2-1 võitse, teeb siis kokku nüüd 8 laike, 11 laike. Proovime ikka selle saavutuse täis saada, oleks ikka väga suurepärane. FA Community Shield, Wigan Athletic 1, Manchester United 2. Ei müü teda. On vaja teda klubis edasi. Kas mul on raha palju? Oli kurat 600 000 veitside peale. Kas ta vendile vaja lepinud, et ikka teda. Kui seda veits budgetit väiksemaks panna mingi 200 000 peale. 30 miljon raha veel. Peaks osma endale vist selle kündogaani poisi vist. Proovin selle kündogaani kätte saada. Kirjutatakse seda vist nii. Ja nii ei leia. Toga on seal kirjutatud. Võib-olla mingi rõhumärk kui siin raudselt. Kundes liiga meeskond on siis Borussia Dortmund. Kündogaan. On see endrik Mikitarjan oppis, kes tuleb. Ja siiski mitte. Kus see kündogaani onu on nüüd? Pierre-Emerick Aubameyang. See on päris hea, aga mul oli olemas üks tegelane. Ilka ei kündagaan. Nii. Valg nind siis. Paneme talle 20 milli näpu vahele. Vaatame, kes Borussia Dortmund on selle hinna eest nõus seda müüma. Kui ei ole, siis võime natukene seda hinda tõsta ka. Odab ette. 25 miljonit kätte, aga ei, siiski 20 olid nõus ja pakun talle 4-aastast lepingut. Nädalas saab 120 000 eurot palka. Crucial first in player ja bonus per goal 20%, nii et arvatavasti jõuab kündagaan õigeks selleks kohale, kui on juba Swansea Cityga mäng, nii et eks seda näha ole.
ja Aleksander Pütterile teeb siin Astonville 1,7 miljoni euros pakkumist, mille mõte vastu loomulikult Pütterist on lihtsalt ruhtu lahti saadis, aga ei ole mitte midagi siin meeskonnas teha. Vaatame korra seda koos seisalt ja mõtlen natukene asja peale, et võibolla siiski peaks maha võima sellise tegelase nagu Darren Fletcheriga. Fletcheri, ma ei tea. Kui Fletcheri maha müüma ja paneme Cleverli vahetusse. Nii ma teengi. Vaatan palju neid, kes poolikud mul on siin. Nii, kes poolikud. Fletcher, Cleverli, Garry, Kandere, Renapela, Eini, Pereira, Juan, Mata, Eka, Keme. Keid, neid on päris vähe, kui mõeld seda, et Garry, Pereira. Aga tegelikult Fletcheri võib küll maha müüa, mul nagu nii. Jaa, aga praegu. Okei, ma vajan Fletcheri müüki. Aga rohkem keskpoolikud küll maha ei müüa, sest mul tuleb ju kündo, aga tuleb ka neid. Arvestasid seda, aga ei. Siis ongi täpselt nagu palkkoosseisu jaoks ja vahetuse jaoks keskpoolikud. Ja Swansea Cityga esimene Premier League mäng. Esimene Premier League mäng ja One Percy 27. Minutil viib Manchester Unitedi juhtima, kui Nathan Dyer 39. Viigistab selle seisu. Ja Shinji Kagawa 58. Minutil lööb 2-1, 64. 3-1 ja Pablo Hernandez lööb 3-2 veel 83. Nii et 3-2 võit esimese Premier League mängust ja see teeb kokku siis juba meil 11 likei ja 3 dislikei. Nii et vaatame, kas selline arv neid ka tuleb, nii et proovime The Barclays ära Premier League. Teha. Manchester City 3, Newcastle United 0. Swansea City 2, Manchester United 3. 83 reiting, 22 aastat, Ilkay Gündogan sakslane, siis liitus meeskonnaga. Väga, väga, väga hea mängija loomulikult. Ta on. Sinne Gündogani, siia kuskile, kus see Gündogan on siin. Nii. Aga kapteniks paneme küll Wayne Rooney. Gündogan on küll kapteniks, oli saa natukene vara pois. Rooney penaltid lööb Van Persi. Rooney varav, ei ole Van Persi varav. Rooney lööb karistus, lööb lähedalt, mata kaugemalt. Rooney paneb osakul. Korneri vaatab paremalt poolt. Ja siit võiks vist keegi teine esigi panna. Ei ole vaja. Las olla nii nagu on. Et siis hakkab see augusti kuu kohe läbi saama. Siin on veel väga tähtis mäng Londoni Chelsea'ga. 1,9 miljonit pakutakse Darren Fletcherile, selle ma võtan vastu. Head teed selle Fletcher, head teed Aleksandr Pütner. Nii et Chelsea'ga vaja motiveerida mängijad veel Chelsea mängu. Kõik peaks korras olema. Borussia Dortmund keen on signing Tšeh. Nii, ja tuleb siit meile Chelsea'ga mäng. Fletcher on läinud. Ja oleme hetkel tabelis ühe. Võidu saanud. Oh, City on ühe mängu juba kaotanud. Nii, Chelsea kodumäng ja esimene väga-väga tähtis mäng. Esimene väga-väga tähtis mäng. Kodumäng vaja kindlasti võita. Chelsea mängib Tšehh, Ivanovic, Cahill, David Luiz, Cole, Matic, Ramirez, Willian, Hazard, Eto'o ja Oscar. Cahill 39 minutit vigastada, Fellaini 41 minutit kollase. Toimub vahetus, Rafael tuleb Van Persie asemel. Kus see võimalik on? Kus Rafael Van Persie asemel tuleb? Siis tuleb hiljem alles Velbek Kruuni asemel. Miks nagu tehakse selline vahetus? Ja siin oli viik ka veel 0-0. The Barclays Premier League. Everton 2, West Bromwich Albion 0. Manchester United 0. Chelsea 0, Tottenham Hotspur 3,
Swansea City, väga palju peitmine minu meelest. Aga hetkel seisuga on siis 11 likei, 3 dislikei vaja saada videole, nii et hakkake kõmmutama. 10. Minuti saab Van Persie vigastada 26. Rojo teise kollase ja punase kündaganile teise värava. Oi jumal, nii palju head ja nii palju halba, et ei teagi kohe mida öelda. Roonile kolmanda pigem on ikka hea vist tundub. Kolmanda nii, et see teeb 14 dislike, 3. 14 likei, 13 likei vist juba. See läheb juba päris keeruliseks, aga ei ole hullu ühti siin järgmine mäng ongi Liverpooliga ja see parates see lepis oli viimase. Chris Smalling. West Bromwich Albion 2, Manchester United 3, Crystal Palace 0, Tottenham Hotspur 2, Norwich City 0. Let's see what that means for the league table. At the top of the table, we have new leaders in Tottenham Hotspur with 8 points. In second, Manchester United with 7 points. In third, Arsenal with 7 points. In fourth, Chelsea with 7 points. In fifth, Liverpool with 6 points. In sixth, Cardiff City with 6 points. In seventh, Everton with 4 points. In eighth, West Bromwich Albion with 4 points. Bottom of the table, Aston Villa with no points. Ja Smalling ei lähe. Reading up the table, second bottom, West Ham United with no points. Third bottom, Crystal Palace with 1 point. Fourth bottom, Sunderland with 1 point. Fifth bottom, Hull City with 1 point. Parema osakusse järve läheb. Velbek ja paremasse läheb. Rooney, Van Persie, vahetis läheb Anu sai äkki. James Wilson. James Wilson ikka vist. Ja paneme selle annulise alla. Nii. Mingi vahetuse pidi vist töötlegema. Jah, rohkul ta ei punase. Evans, Smalling, nii. Evans saab alustada, siis väga, väga tähtis mäng on nüüd Liverpooli vastu. Ja see on ikka juba siuke rivaali vastu. See on ikka rivaali vastu ja neljas kohtumine Premier Leagueis. Neljas kohtumine Premier Leagueis ja vaatame kohe, mis saama hakkab. Neil on Suarez anumas, et Gerrard juba 7. Minutil pärava 1-0. See on juba neljas dislike mulle. Ei kui paha. Kui Danny Welbeck lööb 1-1 31. Minutil. Ja Gündogan uus ost lööb 2-1 seisuks. Gerrard seal kollase vahepeal Valencia tuleb Ander Herrera asemel. Vänetsil teeb väga huvitavad vahetus, ikka toob selle äärepoolikud keskpoolikusse ja äärekaitse tippuründesse, aga noh, pole hullu sellest, siis pole hullu Liverpooli vastu kodus või võõrsil 2-1 võit, mis on väga suurepärane. See teeb siis kokku 16 likei, 14 likei, nii et jääb teile enne järgmist episoodi üks suur töö teha. Mina hakkan vaist otsi kokku tõmba, kui selle suudest kiirelt ära teha ja vaatan, kuidas vaatame siis selle videole tuleb, kui see video tuleb suudest. See on nii viisakalt, kui vaatame siis järgmine episoodi ole enam kaugel, nii et praegu ütlesin teile nii palju, et Pennamos läheb müüki. Pennamos on Pennamos müüki ära, teeme siin transfer window viimase päeva ära ja sellega see video arvatavist lõpeb, nii et 6 tundi on veel jääda. In 7th, Cardiff City with 6 points. Kindlasti üritage see saavut sõna teha 14 like, 16 like, suurepärane nii, et kui see vähemalt juba homseks tehtud saab, siis oleks ikka üli vahe oleks, siis oleks homme nagu nipsti see video jälle ülevalt. Kui täna juba mingi 50 vaatamist täna tuleb, siis see on võibolla juba õhtul on uus video üleval, nii et nii, et siin ei ole midagi, et siin pool oli siis see TeamTech HD jälle. Oli tore jälle vestelda teiega ja YouTubega ja sellega see video lõpeb, nii et jätkake samas vaimus videode vaatamistega.
jagage seda channelit ikka ja olge mõnusad. Nägemist. I feel paralyzed.